Assalamu alaikum dear students. Today we are going to start activities of Unit 4, right? The written work of the Unit 4 that is given to us in book. So take out your rough copies, prepare your page as always like this. Put on the date here, it's 20th of April 2020. It's your classwork, your subject is English and it's Monday, right? After writing this, come to the first line of the page, write over here topic, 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 underline it. Then we are going to start activities, right? Activities, it's on page 18, ACTIVITIES, activities, right? Page 18, underline this. And our activity A is answer the questions. Okay, today we are going to write question answers of Unit 4. Activity A is answer the questions. After writing this, you have to when you write a question, you will also underline it the way I have done here. So question number 1 is, how did people travel before cars and buses? Right? How did people travel before cars and buses? के cars और buses से पहले, राइट, जब ये नहीं थी ट्रांसपोर्ट के लिए, जब गाड़ियाँ और बसें नहीं थी, तो लोग किस तरह ट्रैवल करते थे, किस तरह सफ़र करते थे या एक जगह से दूसरी जगह जाते थे. सो when we write answer, so hope you remember that कि जब हमने यूनिट 4 में पढ़ा था कि जब बसेस और कार्स नहीं थी तो लोग या तो पैदल जाते थे या बाईसाइकिल यूज़ करते थे, राइट? लोग पैदल जाते थे, पीपल यूज टू वॉक और दे यूज्ड अ बाईसाइकिल टू गो प्लेसेस. So after writing question, start writing the answer to this one. You will write answer, ANS, answer, it's a short form for answer, and start writing it. People, PEOPLE, people walked, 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 walked means पैदल जाना. So लोग पैदल जाते थे. और OR, or used, USED, used a bicycle, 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 to go, TO2GO, go, places, PLACES. Okay, people walked or used a bicycle to go places. लोग पैदल जाते थे या इस्तेमाल करते थे बाईसाइकिल जगहों पे जाने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, राइट? आई रिपीट द आंसर फॉर यू. पीपल वॉकड और यूज्ड अ बाईसाइकिल to go places. Okay, after writing this, come to question number 2. What was special about double-deck buses? All right, what was special about double-deck buses? कि डबल डेक बसेस के बारे में ख़ास बात क्या थी, राइट? हमने पढ़ा था यूनिट 4 में कि डबल डेक बसेस से पहले सिंगल डेक बसेस थी, राइट, जो बहुत नॉइजी थी, ओल्ड थी और उनमें अपस्टेयर्स पार्ट भी नहीं था, सिर्फ एक लेवल ऑफ सीटिंग थी जिसमें लोग बैठते थे. उसके बाद क्या आई? डबल डेक बसेस आई. सो इस क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि डबल डेक बसेस की ख़ास क्वालिटीज़ क्या थी, कि उनके जो स्पेशल क्वालिटीज़ है, राइट, कि वो किस वजह से बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग थी, राइट? So start writing the answer. This one is a bit long, right? So these, THESE, these refers to double deck buses.
These buses, buses, these buses were, were exciting, exciting, exciting. These buses were exciting because, BECAUSE, because people, PEOPLE, people could go, COULD, could go, GO, upstairs, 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 and AND, and look out, LOOK, look, OUT, out, the, the windows, WINDO, right, DOWS, windows, right. These buses were exciting, ये buses बहुत ज़्यादा दिलचस्प थी, क्यों? बिकॉज क्योंकि पीपल कुड गो अपस्टेयर्स, के लोग अपस्टेयर्स जो पार्ट है इसको वहाँ जा सकते थे, एंड लुक आउट द विंडोज़, और ट्रैवलिंग के दौरान वो विंडोज़ यानी खिड़कियों से बाहर देख सकते थे. सो पीपल हैड सो मच फन ट्रैवलिंग थ्रू दीज डबल डेक बसेज. सही है. तो डबल डेक बसेस के बारे में स्पेशल क्या था कि उनमें अपस्टेयर पार्ट था एंड द पीपल कुड लुक आउटसाइड द विंडोज, राइट. I'll repeat the answer for you. These buses were exciting because people could go upstairs and look out the window, right? Okay, come to question number 3. What was not in old buses? What was not in old buses? कि पुरानी buses में क्या नहीं था, right? So hope you remember that there was no upstairs part in old buses, and also there was no door, right? So our answer is in old buses, OLD, old buses, BUSES, in old buses, then there is a comma, there was THERE, there was, WAS, there was no upstairs part, NO, no upstairs, UPSTAIRS, there was no upstairs part, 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 and AND, and no doors, NO, no doors, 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 right. इन ओल्ड बसेस के पुराने बसेस में देयर वॉज नो अपस्टेयर्स पार्ट, उनमें अपस्टेयर्स पार्ट नहीं था, एंड नो डोर्स, और उनमें दरवाजे भी नहीं थे. सो दिस इज आवर आंसर. इन ओल्ड बसेस there was no upstairs part and no doors, right. Now come to question number 4. This one is so easy. Who collects the bus fares? कि बस का किराया कौन जमा करता है, कौन कलेक्ट करता है लोगों से, राइट. Who collects the bus fare? So आपको याद होगा कि हमने यूनिट के लास्ट में एक पैराग्राफ पढ़ा था, द बस कंडक्टर, राइट. सो who collects the bus fares? Yes, a bus conductor collects the bus fares, right. A conductor, CONDUCTOR, a conductor collects, COLLECTS, a conductor collects the, the bus, BUS, bus fares,
FARES बस फेयर्स के कंडक्टर बस का किराया कलेक्ट करता है. दिस इज आवर आंसर. अ कंडक्टर कलेक्ट्स द बस फेयर्स. अ कंडक्टर collects the bus fares. Okay, our fifth question is, what does the bus conductor have? What does the bus conductor have? कि बस कंडक्टर के पास क्या क्या होता है. हमने लास्ट पैराग्राफ में पढ़ा था कि बस कंडक्टर के पास क्या क्या होता है. Yes, he has a bag for money and what? And tickets over his shoulder, right? So the conductor, our answer is the conductor, THE, the, right? Conductor, CONDUCTOR, the conductor has a bag, HAS, has a bag, BAG, bag. The conductor has a bag for what? Good, for money. FOR, for, MONEY, for money. And what is the second thing that a conductor has? Yes, and AND, and, very good, tickets, TICKETS, right? I'll repeat the spelling for you. TICKETS, and tickets over his shoulders. OVER, over, his, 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 shoulders, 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 right? So the conductor has a bag for money and tickets over his shoulder. Sorry, it's singular, okay? Over his shoulder, right? S is not here. The conductor has a bag for money. उसके पास पैसों के लिए एक बैग होता है. And tickets over his shoulder, और कंधे के ऊपर tickets होते हैं. So we are done with our 5 questions of Unit 4, right? After writing this, come to your homework. Okay, so note down your homework. This is your homework, right? Put on the date here, 24/20/20, right? It's your homework of English and it's written plus oral. After writing the questions, you have to learn the first 3 questions, right? Look, learn and practice. Question 1, 2, 3 of activity A, page 18. अभी जो हमने एक्टिविटी की है पेज 18 पे हमने 5 क्वेश्चंस लिखे हैं, राइट? उसमें से आपने क्वेश्चन नंबर 1, 2 and 3 को क्या करना है, उसकी लर्निंग करनी है और उसकी प्रैक्टिस करनी है, राइट? Your homework is you have to learn and practice question 1, 2 and 3 of activity A, page 18, right? This is your homework for today.